J'ai donné un faux prénom de bébé à ma sœur jumelle pour l'empêcher de me copier. Je n'ai jamais pensé qu'un simple prénom pourrait déclencher autant de tumulte dans ma vie. Pourtant, tout a commencé le jour où ma sœur jumelle a annoncé qu'elle attendait un enfant. Depuis toujours, elle avait cette étrange habitude de vouloir reproduire chacune de mes décisions, comme si nos vies devaient rester parallèles pour l'éternité. À l'école, elle reprenait mes choix de vêtements. À l'université, elle s'inscrivait systématiquement au même cours. Plus tard, elle emménageait presque dans la même rue que moi, comme si la proximité était une règle gravée dans la pierre. Lorsque j'ai appris ma propre grossesse quelques mois plus tôt, la joie s'était mêlée à une légère appréhension. Je savais que l'arrivée d'un bébé allait ouvrir une nouvelle page, une page que j'espérais enfin différente de celle de ma sœur. Mais le jour où elle m'a confié sa nouvelle, j'ai senti une tension familière courir le long de ma colonne vertébrale. Je savais ce qui allait se produire, elle voudrait un prénom similaire au mien, un style semblable, peut-être même un thème identique pour la chambre du bébé. Et l'idée que nos enfants deviennent malgré eux les reflets involontaires de notre éternelle symétrie me tourmentait. Ainsi, dans un moment de faiblesse ou peut-être de rébellion tardive, j'ai choisi de lui donner un faux prénom de bébé quand elle m'a demandé celui que j'avais choisi. Un prénom que je n'aurais jamais imaginé utiliser, un prénom assez singulier pour ne pas risquer de l'aimer par accident. Je pensais naïvement que ce petit mensonge pourrait me libérer une bonne fois pour toutes de l'ombre insistante qui planait depuis notre enfance. Je voulais préserver mon futur enfant d'une vie faite de duplications involontaires. Les semaines suivantes, la culpabilité m'a accompagné dans chaque recoin de ma routine. Je me promenais dans les rues pavées de Lyon, obsédé par l'idée que mon mensonge pourrait un jour se retourner contre moi. Les vitrines de magasins de puériculture semblaient me rappeler ma faute, et chaque fois que je croisais une femme enceinte, je ressentais un mélange étrange d'impatience et d'appréhension. Lorsque mon bébé est né, j'ai finalement prononcé son vrai prénom à l'état civil avec un soulagement presque douloureux. Un prénom que j'aimais vraiment, doux, simple, et profondément personnel. Un prénom que je n'avais confié à personne, par peur d'être encore copié. De son côté, ma sœur avait déjà annoncé publiquement le prénom que je lui avais donné. Elle avait décoré la chambre, commandé des accessoires, préparé des projets à partir d'un mensonge que je croyais pourtant inoffensif. Et alors que son ventre arrondissait la silhouette que nous avions partagée pendant 9 mois des années plus tôt, je me suis rendu compte que mon petit stratagème n'avait pas éloigné notre symétrie, il l'avait simplement déplacée. Aujourd'hui encore, je me demande si j'ai eu tort. Peut-être aurais-je dû accepter que certaines histoires se répètent, même lorsqu'on tente de s'en détacher. Ou peut-être que, pour une fois, j'avais simplement besoin d'écrire ma propre page, même imparfaite, même secrète.